Фемма, ӕз та цӕуыл дис кӕнын грекъаг салат, Греци, Санторини. Зынаргъ телеуынадмӕ кӕсты зӕрдӕ афтӕ зӕгъы, цӕмӕй сымахӕн дӕр алкӕд уӕ бӕллицтӕ куыд ӕххӕст кӕной, ахӕр, ахӕр. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мӕнӕ ацы мӕнӕ хай грекъаг у, грекъаг хуыйны Рабадтыстӕм уыцы дыууӕ. Абон сабат бон, мӕ адон сӕ куыстыты райдыдтой сабат. Бакусынц мӕ нӕм бадынц. Цы ты дзурыс? Ма дӕ къӕхтӕ уӕлӕмӕ. Абон хъуамӕ ӕрбаздаиккат кусынмӕ, сабат бон. Фатимӕ, мӕнӕ диссаг, уыныс ӕй адӕм бадынц, цавӕр диссаг у, ӕрхъуамӕ рагӕпп кодтаис, ме рхъуамӕ ӕхсадтаис дӕ полты нырткем сфӕкӕсынӕн мӕ. Мӕ мӕнӕн сыгъдӕг уыдысты, фӕлӕ сымах ӕрбацыдыстут мӕ сӕ нычъчъизи кодтат. Фатимӕ, Ӕнӕуи ма истам телевизормӕ кӕсджытӕн видео. Ну, нын Халыс ма, ма ды дӕр дӕ къӕхтӕ уӕд, ха. Ам иууылдӕр дӕ цъыфкондмӕ та, стӕй уӕ фӕстӕ йӕм ӕфснай. Фснай, иу хатт кӕддӕр рагӕпп кӕны, мах куы нӕ фӕхъӕуы, уӕд. Всё, хватит уже. Хъавыдыстӕм соцсеттӕм уыцы видео нӕ фехӕлдта, йӕ радӕм хъуамӕ цы зӕгъой. Цӕй, Алина, афтӕ ма зӕгъӕм адӕмӕн алы хатт цы фенут интернеты тыгъдад, уыдон афтӕ раст нӕ вӕййынц, цыма иу хатт ахӕм нывтӕ дӕр рауайынц, казус, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ха, бакъуырцкӕ, цӕмӕй казустӕ макуал уа. Цом ма чызджытӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Цом, афонмӕ нӕ федтой. Уырты та цыйас у? Сыс ма уӕлӕмӕ. Цы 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 ӕз дӕ феййафын. Рацу ма дын загътон. Фӕлӕ феййафын дӕ зӕгъын. Кӕдӕм ма фӕкӕсыс хъӕумӕ? Кӕсут сӕм, аз дыууӕ социалон хызты бадынӕй фӕрынчын сты. Алы бон дӕр афтӕ. Адӕмы сайынц, фӕрсы дзыпнамоны, афтӕмӕй Грецийы денджызы был рестораны рабадтысты. Лада адӕймаджы цы бафӕнда ӕмӕ цы нӕ сараза, гӕнӕнимӕ сӕ тагъд уым дӕр агурдзыстӕм. Чызджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕн ацы чиныджы цы фыстытӕ и, уый сымах дӕр мӕнау нал хъуыды кӕнут, нӕ? Раст ӕй цыма фыццаг хатт кӕсын, Афтӕ мӕм мӕ зӕрдӕ дзуры. Разӕгъгӕйӕ ӕз дӕр кастӕн, кӕддӕр раджы ацы чиныг ӕмӕ дзы бахъуыды кодтон иу цау. Бирӕ ӕмбарынӕдтӕ дзы адӕймаг спайда кӕнын йӕ ныхас зӕгъӕм, Сизифов труд. Нӕ? Цы нысан кӕны, зонут ма йӕ? Мах дӕр ма йӕ куы зонӕм. О, мах дӕр ӕй зонӕм, Лада. Ахӕм куыстытӕ бирӕ ис. Кус, кус, райдай, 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 райдай. Ну, кус, кус, ӕмӕ та райдӕр мын ӕрхауд. Ӕмӕ та ногӕй райдай уыцы куыст. Ӕз ахӕмтӕ ӕппындӕр нӕ уарзын. Юра, куыд стут? Ды мӕнӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр дӕ ящик Пандоры. Кӕннод нӕ а. Медуза Горгона. Медуза Если что, мӕн ӕрдӕбон дӕу тыххӕй нӕ рауади нӕ видео. Бамбӕрстай? Если что, Ӕз дын дӕхи лесовы пятажон мелтӕ куы куысмайы. Ой, ӕрбад ма, амӕлӕтты мын. Куыд уӕм кӕсын, афтӕмӕй та бӕстӕ сызмӕстат, нӕ? Кӕмдӕр цыдӕртӕ фехъуыстат, фӕлӕ ма сын сӕ мидис дӕр куы мбариккат, уӕд бынтон хорз уаид. Алинӕтӕй фӕстӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, бирӕтӕ бирӕ цыдӕртӕ нӕ бамбарынц, ма уын дӕнцӕгтӕ ӕрхӕсдзынӕн. Арӕх фенӕн вӕййы ӕнахуыр нӕмттӕ, зӕгъӕм, дуканитыл. Уӕрӕсейы кӕмдӕр дзидза кӕм уӕй кӕнынц, уыцы бынаты схуыдтой Тесей. Ух ты! Фӕбӕлвырддӕр кӕнынӕн грекъаг мифологийы Тесей у Минотавры чи амардта, уый. Иннӕ ахӕм. Сывӕллӕтты уӕлӕдарӕс кӕм уӕй кӕнынц, уый та схуыдтой Медея. Ир уымӕн дӕр йӕ хабар хорз нӕ рауад, стӕй сывӕллӕттӕм ӕппындӕр ницы бар дары. Уӕрӕсейы ма ноджыдӕр кӕмдӕр та такси схуыдтой Харон. Харонмӕ ма дӕр федтон дукани ящик Пандоры, йӕ рахъуыды кӕны. Уый дӕр у, ма бирӕ цыдӕртӕ. Хӕдӕгай. Уӕддӕр Хароны тыххӕй ма зӕгъын зӕгъон. Харон та чи уый зонӕм, нӕ грекъаг мифологийы. Мӕрдты сӕ бынатмӕ чи бахӕццӕ кӕны нӕ къуылымпыйӕ. Заманой. Махмӕ Барастыр кӕй хонынц, уый нӕ? Фӕлӕут ма, фӕлӕут ма, сымахӕй зонут «Добрый вечер» куыд у уый по-гречески? Люда ма цыдӕр зӕгъынмӕ хъавыд. Фӕдӕн змӕл фӕстӕ. О, Хазур. Ницуал зӕгъын, Хазур ныккасти. Калиспера. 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 Ӕмӕ йӕ так куыд уый зонут по-гречески спасибо, спасибо. Ама. Так и фӕлӕу. По-гречески та иронау. Евхаристо. Евхаристо. Куыд уый цы у? Бузныг? Бузныг, бузныг. Евхаристо. Моя... Стӕй та о по-гречески у не. Нӕ. Нӕ, горӕт кӕм афтӕ. Нӕ. Ома стӕй, стӕй куыд иу зоныс, мӕнӕ ер мӕнӕ махмӕ афтӕ ер о куы дзурай, уӕд нӕ сӕрмӕ афтӕ нӕ фӕкӕнӕм. Уыдонӕн та уый нӕ. Афтӕ? Ер мӕ афтӕ куы кӕнай, уӕд та йӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр нӕ цӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Цас, цас цыдӕр. Ер ӕнӕуи запутаться скӕнӕни, нӕ? Цас цыдӕр нахуыр уавӕрты бахауиккам. Ома, ер мах афтӕ ахуыр стӕм, о, зӕгъгӕ, уӕд уый афтӕ, уыдон та нӕ у. Фӕлӕ уӕртӕ Людӕйы дзидзайы дуканимӕ куы раздӕхӕм. Цымӕ цы сӕ дзидза уӕй кӕнынц, ӕрмӕхимӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ Минотавры дзидза ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нал ссардзысты, фӕлӕ. Уӕрӕсейаг горӕты алы дзидзатӕ. Масаги дӕр афтӕ кӕкыс ӕмӕ нӕ соцсеттӕм нӕ уым бирӕ цыдӕртӕ фенӕн ис, нӕ ахӕм худӕг. Мӕ сыл ӕвӕццӕгӕн куы вӕрынц сӕ нӕмттӕ, уыцы хъуыды дӕр нӕ кӕнынц. Нысантыл. Мӕн Алина дзырдта, мӕ раздӕхӕм. Алина, Алина, рӕсугъд чызг дӕ. Грекъӕгтӕ куыд зӕгъынц, грекъӕгтӕ куыд фӕкӕнынц. Смак, смак, куыд махсы. Алина, зондджын дӕ, зондджын дӕ. Зонын, Алина, дӕ сӕрмау алтил. Сахстам. Это худыг загътай. Исты мӕ фехъуыстай дзургӕ? Алина, фӕрсгӕ та дӕ иронау кодта. О. Мӕгуырӕгау. Фӕлӕ кӕд фарста, йӕ зӕгъинӕгтӕ йын куы ракалын кодта, уӕд ӕй скъуыммӕ кодта, рӕсугъдты, рӕсугъдты, зӕгъгӕ. Зоны, зоны, кӕд зӕгъын хъӕуы, уый. Евхаристо. Евхаристо, Евхаристо. Ма дын бузныг зӕгъын уый тыххӕй. Дӕуӕн дӕр бузныг. Цыбыр ныхасӕй уӕ дзыхы бахауын тӕссаг у. Махӕн? Хъусыс, Алина, гыццыл Алина, дӕ Калиспера уыди? Дӕ Калиспера нӕ мастӕй уац. Исуал зӕгъын. Фӕлӕ та ма Алина худын кодта. Фӕлӕ вот мама дзӕбӕхтӕн абон. Али, дзӕбӕхтӕн. Ды тынг дӕ. Тынг. Иу ныхасӕй абон дзурӕм рӕсугъд Грецийы тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр фӕтырны саивдӕр рӕттӕ фенынмӕ. Зӕгъӕм, Афинаг Акрополь у паддзахадӕн йӕ бӕрӕгдӕр нысан. Ис Грецийы сӕйраг горӕт Афинты, йӕ тӕккӕ бӕстастӕу. Тынг аив у. Историктӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ йӕ нӕ дуджы агъоммӕ фӕндзӕм ӕнусы кӕй сарӕзтой. Парфенон дӕр уӕдӕ фехъуыстаиккат, нӕ? Хӕцынц ыл фӕндзай аст цӕджындзты хуызӕн колоннӕйы, сӕ сӕртӕ та сты алыхуызон нывӕфтыдтӕй аивгонд. Парфенонӕй горӕтмӕ рхизӕн ис, дыууӕ километры мӕрдӕг чи у, ахӕм къахвӕндагыл. Ууыл цӕугӕйӕ ма фенӕн ис базар Агора, Ромаг форум, рагон уӕлмӕрд Карамейкос ӕмӕ Олимпаг Зевсы кувӕндон дӕр. Уӕдӕ, Юра, куыд нӕ радзурӕм метеорӕй моладзандонтыл. Уыдон сты Грецийы уӕвгӕйӕ ӕнӕмӕнгӕй фенын цы хъӕуы, ахӕм бынӕттӕ. Сарӕзтой сӕ хӕхты фӕхстыл ӕмӕ сты егъау колоннӕты хуызӕн. Раст цыма уӕлдӕфы тӕхынц, афтӕ фӕзӕгъынц. Ацы архитектурон арӕзтӕдтӕ бахастой ЮНЕСКО-йы хӕзнатӕм, цӕмӕй дзы алы моладзандонмӕ дӕр ссӕуай, уый тыххӕй дӕ хӕхты къултыл цы асинтӕ скъахтой, уыдоныл ауайын хъӕудзӕн. Мидӕгӕй та дзы диссаджы рӕсугъд рагон византийаг нывтӕ ис. Ӕппӕт арӕзтӕдтӕ фенынӕн иу бон фаг нӕ вӕййы. Каламбака, уый та у Метеорӕйы моладзандонтӕм цы хӕстӕгдӕр горӕт ис, уый. Ага. Ерода рагон горӕт Дельфи, уый дӕр хаст ӕрцыд ЮНЕСКО-йы хӕзнатӕм. Сарӕзтой йӕ Парнасы дӕлвӕзты. Ацы бынат кадджыныл нымад уыд Аполлонмӕ бакувынмӕ ӕмӕ-иу Оракулмӕ уынаффӕмӕ чи бацыд, уыдонмӕ. Цы зӕронд арӕзтӕдтӕ дзы и, уыдон сарӕзтой нӕ дуджы агъоммӕ ӕвдӕм ӕмӕ дыккӕгӕм ӕнусты. Сӕ цуры та археологон музей ӕмӕ дзы рагон дзаумӕттӕн ныккӕнӕн нӕй. Уӕдӕ мӕмӕ та афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕппӕтӕй хъуыстгонддӕр та у горӕт Миконос. Фехъуыстат ӕй? Туристты зӕрдӕмӕ ӕппӕтӕй тынгдӕр мӕм афтӕ кӕсы, цыма уый цӕуы. Ис дзы бирӕ лабиринттӕ ӕмӕ аив уынгтӕ, чысыл урс-урсид хӕдзӕрттимӕ. Хъуыстгонд та у йӕ найӕн бынӕттӕ ӕмӕ алы хиирхӕфсӕн бынӕттӕй. Уӕлдай бирӕ йӕ уарзынц мӕнӕ зындгонд адӕм. Стӕй ма мыййаг уым случайно куы фенат, уӕд-иу ма ныддис кӕнут. Ӕмӕ куы нӕ ахудын кӕна йӕ бон нӕу. Уӕдӕ уӕ Санторини та чи нӕ фехъуыста, уый у вулкантӕ кӕм улӕфынц, Кикладӕйы сакъадӕхты къорды ӕппӕтӕй хуссайрагдӕр сакъадах. У дзы тынг рӕсугъд, хурныгуылӕн рӕстӕг та бынтон диссаг. Санторинийы сӕйраг горӕт Фира дзаг у дуканитӕ, хӕрӕндӕттӕ ӕмӕ уазӕгуӕттӕй. Самадтой та сӕ айнӕгыл. Ер мах дӕр абон уым уыдыстӕм. Аха, уым дӕр та балӕууыд. Санторинийы бадтыстӕм рестораны. Кӕсыс сӕм. Уӕвгӕ ма. Грецийы фенӕн ис Кноссаг галуан, сакъадӕхтӕ Крит ӕмӕ Закинф, найӕн бынат Навайо, Родос ӕмӕ бирӕ ӕндӕр рӕсугъд бынӕттӕ. Алина, цы уый зоныс? Ой, ацу ма уырдӕм чындзы. Мӕнӕ кӕд настоящий друг дӕ, уӕд ма махыл дӕр иугуыцыл ахъуыды кӕ. Стӕй фатер дам дзы зынаргъ у, мӕ махыл дӕр уоны куы рбацӕуӕм, уӕд нын дзы кӕм баззайа, ахӕм бынат куыд уа. Ныртӕккӕ Алинӕйыл тыхсыс мидӕхиу. Мӕнӕ афтӕмӕй ардгӕй цӕуынц. Ӕз дын хуызӕн бацархай ма иу. Науидӕ ма афтӕ кӕс, цыма ам куы цӕрон, уӕд ды дӕр ӕрбауайдзынӕ. Алина. Хатыр кӕфыл афтӕ ну. Сӕ иу гыццыл уат. Ис нӕм бердзейнӕгты хсӕнад, ӕмӕ уырдӕм бауай, цы нӕ вӕййы миййаг. Уыдон ам цӕрынц. Иу къуыри дӕр нӕ нӕ бауадздзынӕ. Хӕстӕджытӕ сын уыдзӕнис. Уый у, уый у. Иу къуыри дӕр нӕ нӕ бауадздзынӕ. Мын уый мӕ ӕрбацу, тохӕдӕг та Цӕй ма, Алина, ер афтӕ куы рауайд, допустим, ерзырдӕм. Допустим. Ёмкы цӕрин. Уӕд мӕм фӕдзурыс. Уӕд мӕм алы бон дӕр цӕуиккат, зона, къуым скӕнин мӕ ём. Къуым скӕнис, ой, бӕлвырд у. Къуымы нӕ дари. Нӕ, зоныс, фатер цас кӕны, уый у. Алина, Ӕмӕ бесплатно. Къуым, а? Къуымы лӕууыны бӕллиц ӕппындӕр нӕй. Къуымы, къуымы ахӕм ирыстон. Ну, же мӕнӕ кастӕн, сӕ тыххӕй, дам, ардыгӕй уырдӕм ацыуай, тыххӕй мӕ дуне хца бахардз кӕнын хъӕуы, сӕ тыххӕй дын бар уахӕм уым цӕрынмӕ. Фӕлӕ кӕм и уыйбӕрц? Улӕфт уадзынмӕ та? Улӕфт уадзынмӕ та? Уый дӕр зынаргъ у. Мӕ дын уый тыххӕй зӕгъын, о, мыййаг цы нӕ вӕййы, уыд афтӕ, кӕдӕм ацӕуӕм. Ма нӕ ферох кӕуӕд. Ӕз дӕуӕй зӕгъын. Махи чындзы чи цӕуы, дӕ виз. А, мӕ кӕд гӕнӕн ис мӕ ацы равдысты фӕстӕ грекъӕгтӕ ныффыссой, мӕнӕ цы хорз уыди. Ӕмӕ гӕсгӕ афтӕ нӕ уыдзӕн. Ӕнӕ уый та чызджытӕ Маюра Ирыстон тынг бирӕ уарзын нӕ хӕхтӕ, нӕ рӕсугъд ӕрдз. Фӕлӕ мӕнӕ Италимӕ Грецийы къаннӕг уынгтӕ куы фенын, мӕ уыцы хурдзаст хӕдзӕрттӕм бахӕлӕг кӕнын йе уыд. Мӕ фазонтӕ худирӕхӕн бынаты сӕр. Омы мах цы уарзӕм, цӕстӕй нӕ уарзӕм фыццаджыдӕр мӕ дзы цӕгӕйдӕр дзы мӕнӕ даже мӕнӕ Лада кӕй загъта Санторини, уый иууылдӕр мӕнӕ урс-урсид ӕмӕ сӕм куы бакӕсай, мӕнӕ соцсеты цытӕ дзы равӕрынц, уый дын дзы найӕн бынӕттӕ, хӕдзары мидӕг, уый дын куы ракӕсай, уӕд дын денджыз, конечно, бахӕлӕг кӕндзынӕ. Мах дӕр афтӕ фӕзӕгъӕм, мах уарзӕм нӕ райгуырӕн бӕстӕ, фӕлӕ нын нӕ фаг кӕны денджыз. Ӕндӕр нӕм алцыдӕр и бӕргӕ. Люда, науи дын кӕд уарзыс, уӕд Хъырымы уыдтӕ? Нӕ уыдтӕн. Бауай ма, раст цыма Раст цыма Грецийы дӕн. Цӕмӕй дӕр афтӕ, о, рӕсугъд бынӕттӕ Уыдтӕн дзы гастрольтӕ уыди театримӕ. Мӕныл дӕ хъал ма калод. Ахӕм рӕсугъд мӕнӕ нывтӕ уын равдисын фӕнды уӕ? Нывтӕ чиныджы дӕр фендзыстӕм, телевизорӕй дӕр сӕ равдисдзыстӕм. Сӕгӕй раст цыма Грецийы дӕ. Фӕлӕ вот ма, цыма уӕд нӕ адӕм та Греци, зӕгъгӕ, куы фехъусынц, уӕд сӕ цӕстыл сӕ зӕрдыл цы рбалӕууы. Бакӕсӕм ма. Грецибыл куы фегъусын, уӕд фиццагидӕр ӕрцӕуй Мысырмӕ, что дуйне сконгутӕ си адтӕй, изӕдтӕ уотӕ зӕгъдиан. Удта тухгин адӕм сӕ, берӕ тухгин адӕм си адтӕй, изӕдтӕй. Мифтӕбӕл дӕр фегъустон. Фыццаджыдӕр куы фехъусын Грецийы тыххӕй, уӕд мӕ ном у Ангелинӕ, грекъагӕй та тӕлмацгонд цӕуы Вестница. Мӕ хъуыдымӕ ӕрцӕуы денджыз, цыхт, салат мӕ культурӕ. Тынг уарзын содамӕ, афтӕ отважный адӕм кӕй сты, вот сӕ справедливость тынг мӕ зӕрдӕмӕ сӕ именно сӕ кафт дӕр, сӕ вот сӕ патриотизм. Оказывается, сӕ мисохам зинӕдтӕ тынг. Грецийы тыххӕй куы фехъусын, уӕд мӕ зӕрдыл ӕрлӕууы оливкӕтӕ ӕмӕ тыхджын адӕм ӕмӕ борьба с мазой, мифты. Ох, ер федтат алкӕмӕн дӕр йӕхи ӕнкъарӕнтӕ ис. Ох, Греци, Греци. Ӕнӕуи дохтыртӕ куыд фӕзӕгъынц, уый зонут. Ӕнӕуи адӕймаджы хъӕуы улӕфын, стӕй ма дӕм фадат куы уа, уӕд та. Афӕдз дыууӕ хатты, уый та уымӕй хуыздӕр. Смаднӕй ӕнӕ дохтырӕй уый ничи загътаид. Ну, уӕддӕр дохтыртӕ иу хъӕлӕсӕй фӕдзурынц афтӕ. Улӕфын хъӕуы. Мӕнмӕ та диссаг кӕсы, Алинӕ цӕмӕй бафӕллайын? Улӕфын Мӕнӕ дӕуӕй лично, лично дӕуӕй. Фӕлӕ мӕнӕ мӕнӕн ӕмбӕлы демӕ ка дзурын, уӕд мӕ ацӕуын хъӕуы санаторимӕ. Сӕ тыххӕй скӕнон психологический реабилитаци. Бамбӕрстай? На, психологический реабилитаци мӕнӕ дӕумӕ нӕхъӕн бон чи фӕкӕсы, уый хъуамӕ кӕна. Ӕз Хъус-ма! Хъусын цы? Мӕн нал фӕнды дӕ хъыс-хъысмӕ хъусын, бамбӕрстай? Ӕз мын ӕй бӕсты музыкӕмӕ бахъусдзынӕн. Хорз хъуыды. Стыр хъыс-хъыс кӕндзынӕн. Хъыс-хъыс. Ма кӕн. Хъыс-хъыс музыкӕмӕ, нӕ? Философи, аивад, экономикӕ, риторикӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр дӕсныйӕдтӕ равзӕрдысты рагон Грецийы. Абон дӕр ма сӕ пайда кӕнӕм. Рагон бердзенӕгты культурӕйыл стыр фӕд ныууагъта Византийаг импери дӕр. Ахъуыды ма кӕнут, миназӕй йыл фылдӕр цӕуы. Тынгдӕр уыцы тӕваг фӕбӕрӕг Грецийы стырдӕр горӕттыл Салоники, Мистра, Метеорӕйы моладзандонтӕ ӕмӕ Афон. Византийаг аивад бӕрӕг дары дзуӕртты нывтӕ ӕмӕ аргъуанты зарджыты дӕр. Историон бастдзинад федтат? Раст Греци рагон паддзахад у хигъд культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ. Рагзамантӕй нырмӕ дзы цӕрӕццаг у олимпаг арт ссудзыны фӕтк. Историон объекттӕ феныны тыххӕй ӕрвылаз ацы бӕстӕмӕ ссӕуы дыууын милуан туристы. Ахъуыды ма кӕнут, ӕрмӕст Афинӕйы ис 200 музейтӕ ӕмӕ равдыстыты залтӕ. Уый фӕрцы горӕт нымад у Грецийы культурон центрыл. Ӕз та зонын ӕмӕ бердзенӕгтӕм дӕр раст ирӕтты хуызӕн исты мадзалмӕ афойнадыл ӕрбацӕуын не мбӕлы. Мӕнӕ дӕу хуызӕн. Нӕ зонынц. Мӕнӕ та. Дӕу хуызӕн. Дӕуӕй фылдӕр. Рӕдыды фӕкӕныс, ӕз нӕ фӕлӕ. Тыккытым. Бад, бад. Мӕнӕ уал радзурон хабӕрттӕ. Психологический реабилитаци. Реабилитаци, реабилитаци. Чысыл ӕрӕджы кӕныны уарзынц раст зӕгъгӕ, уыцы миниуӕг нӕ иу кӕнынмӕ гӕсгӕ да? Фӕлӕ хуынд адӕмы номхыгъды куы нӕ уай, уӕд дӕ фынгмӕ ничи фӕхондзӕн. Ной та уазӕг уарзаг сты раст зӕгъгӕ, фӕлӕ уыцы номхыгъд махмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ хауы ирон адӕммӕ. Фӕхуыдтой дӕ уӕд бакастимӕ ракы. Ёй нӕ хицӕн кӕны грекъаг. Хицӕн кӕны дӕр ницы. Мӕнӕ та хӕдӕгай цы цӕуы Грециимӕ зӕрдӕмӕ зонут. Мӕнӕ сӕ климат тӕвд нӕу, ӕмӕ сӕм йӕ дис, мӕнӕ йӕ хонынц сиеста, ӕвӕццӕгӕн ӕй фехъуыстат, сиеста, зӕгъгӕ. О, Испанийы дӕр и, ам дӕр ис, ӕмӕ фӕссихор ну, фынӕй кӕнын уарзынц. Грецийы так фӕхонынц, зоныс, Миссимири ма йӕ фӕхонынц, Миссимири. Грекагау дзурын нӕ зонын, фӕлӕ сиеста, Миссимири. Дӕхиуыл фӕхӕц берёзон. Афтӕ сӕ сызмӕстон. Ну, ӕмбарут мӕ цӕй дзурын уый. Ер ёсы сиеста куы райдайы, нӕ, уӕд дӕм хъуамӕ телефонӕй дӕр мачи дзура, мачи дӕ тыхса. Короче, ферох сӕ кӕнут. Мӕнӕ улӕфут ӕндӕр ницы. Ма вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, иу где-то сахатӕй райдай, дыууӕ сахатӕй ӕмӕ фондз сахатӕй изӕрмӕты. О, дзургӕ дӕр дӕм хӕтӕлӕй мачи кӕнӕд, стӕй изӕрӕй та хъуамӕ фембӕлой се мбӕлттимӕ. Мӕнӕ йӕ хонынц фӕлмас хуындис тавернӕ нӕ фӕлӕ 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 кӕмдӕр мӕм фыст уыдис. Зӕгъут ма мын ӕй схуындис. Короче, изӕрӕй та хъуамӕ фембӕлой мӕнӕ бадӕн бынаты кафеты хуызӕн ахӕм ӕмӕ сӕхицӕн рауадзынц сӕн. Фӕлӕ афтӕ йӕ нӕ назынц. Ома доныл акӕнынц, сызмӕнтынц ӕй ӕмӕ афтӕмӕй. Уый тыххӕй мӕ сӕм не мбӕлы, мӕнӕ расыг адӕймаг ӕддейы куы фембӕлай, уӕд сӕм уый сӕм Худинаг. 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 Адӕм ӕрмӕст съездӕй тыххӕй дӕр цӕугӕ. Сӕ кусгӕ бон цал сахаты вӕййы? Райсомӕй. Ӕнӕуи дӕр дохтыр Райсомӕй сахатмӕ. Адӕймаг вӕййы, мӕнӕ плодотворный кӕй фӕзӕгъынц, райсомӕй ӕмӕ сӕ куыстытӕ бакӕнынц. Иу сахатмӕ ты нӕ, ӕмӕ стӕй та уӕд сӕрибар дӕ. Улӕф ӕмӕ улӕф. А, афон сахатӕй ма где-то иу хсӕз сахатмӕ та рагусына, сыхкӕндзынӕ цы дӕ хъӕуы о, ӕмӕ фӕцӕуыс. Сӕрысмӕ. Бамбӕрстат, мах кусын нӕ зонӕм. Райсомы изӕрмӕ адон та цалдӕр сахатмӕ куыстытӕ кӕнынц. Ерӕй бамбӕрстон, мӕ нана фӕцардис 90 азӕй фылдӕр ӕмӕ-иу фӕссихор скъолайы куы рбацыдтӕн, уӕд-иу фынӕй кодта. Ӕнӕмӕнг хъуамӕ иу сахат афынӕй кодтаид. О, мӕ 90 азы куы цыд, уӕд ныццыдыстӕм ма сарайы дынджыр ӕгтӕ ӕфснайдта мӕ мӕ мад афтӕ, цӕмӕ дам сӕм вналыс ды, ома дӕ чындз, уый дӕр дам куыстӕй фӕллад ӕрцӕудзӕн. Хорз, загътай нын ӕй, амӕй фӕстӕмӕ фӕссихор кӕнӕм фынӕй. Ладно, дӕхимӕ Уый нӕ зонын. Ладно, Артем иу дивани студийы фӕсвӕд ранымайын. Мама мырхаудзӕнис иууылдӕр куы бацӕуат уырдӕм. Цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, уыцы адӕм цӕуыннӕ хъуамӕ уой, мӕнӕ уынгты фӕцӕй сӕ цӕуыннӕ худой, сӕ цард ахӕм у, ома куыд фӕзӕгъынц, рог, ма, конечно, красуамӕ да какӕсай. Сӕнымхӕццӕ. Ой, мой, конечно. Шанградусу. Кӕнӕм мах Ирыстоны кусӕг фӕллойгӕнӕг адӕмы. Шансаж градус вӕййы. Гыццыл Моя пропаганда Цыппор градусы онг дӕ настроение. Я же он цас вӕййы бар. На, уымӕ цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, сӕ тыхст нӕ вӕййынц, ӕмӕ уый тыххӕй хъӕлдзӕгӕй фӕразбас кӕнынц бонизӕрмӕ. Мах та бакӕс ма нӕм изӕрӕй кӕрӕдзимӕ хӕпп-хӕпп кӕнӕм. Ды райсомӕй дӕр фӕхӕпп-хӕпп кӕныс. Макӕй ма сай. Мах райсомӕй райдайӕм. Хӕпп-хӕпп райсомӕй райдайӕм. Изӕрмӕ хӕстытӕ рцӕуы. Ну, афтӕ загътой. Алчидӕр ма йӕхи кой кӕнӕд. Афтӕ мын загътой, мадам, Хуссар Ирыстон дӕр ӕртӕ сахатмӕ ты кусынц, стӕй никӕй ссардзынӕ. Нӕ зон, раст у нӕ комментариты ныффыссут, раст зӕгъын бина. Ӕртӕ Ну, уӕд уырдӕм сахатыл фӕцӕуӕм. Ӕртӕ сахатыл все. Цӕгӕй зӕгъыс? Афтӕ зӕгъынц. Нӕ Никӕй дам зонын, ӕз дзы куы ссардзынӕ. вӕййын, мӕнӕ командировкӕ кӕй фӕхонынц, уӕд изӕрдалынгтӕм фӕкусӕм. Хъуамӕ мыл Ма Калина сардаудзына адӕмы кӕрӕдзи. Уый ис загътон, чидӕр, загътон, чидӕр, чидӕр. Цук, цук, цук. Зӕгъынц, паддзахадты хсӕн быцӕу расайдзӕн. Ӕнӕуи мӕнӕ сӕгӕй дӕр къуыри дӕр ма куыст фӕкъаддӕр уаиккой, мӕнӕ куыд фӕкусӕм, афтӕ нӕ, фӕлӕ иу бон, мӕнӕ ма улӕфон бон куы уаид, уӕд мах худиккам бонизӕрмӕ. Цӕмӕй-иу зӕгъгӕ скӕнай. Алина, мӕнӕн уыцы иу бонӕй нӕ куы фӕцух кӕной улӕфты пайдайӕн, уӕд нын нӕ мызӕй дӕр айсдзысты. На, ауый раст. Ма Пол ма мауал дзур. Уымӕй дӕр настроени хӕлгӕ кӕны. Мӕнӕ иумӕ дӕр исты зӕгъид бӕргӕ. Уӕвгӕ диссаджы ӕгъдӕуттӕ ис алы адӕмыхатмӕ дӕр. Зӕгъӕм, грекъагмӕ дзургӕ у йӕ мыггагӕй. Уый руаджы сӕхи ӕцӕгӕлонӕй ӕддӕдӕр кӕнынц. Афтӕ ма уарзынц хъуырыцъарӕй быцӕу кӕнын дӕр. Зӕгъын сӕ исты куы фӕнда, уӕд сӕ ницы бауромдзӕн. Се нкъарӕнтӕ дӕр не мбӕхсынц. Ныхъхъӕр кӕнын куы бацагура йӕ зӕрдӕ, уӕд ныхъхъӕр кӕндзӕн. Зарын, уӕд ныззардзӕн. Диссаг. Ӕмӕ сӕм уый диссаг нӕ кӕсы. Маммӕ дӕр нӕ кӕсы, мӕнмӕ ӕмӕ Ой, бакӕсы. раст хъуыддаг у. Цӕстфӕлдахӕн фӕлитой митови сӕ сӕстӕфӕхон цудӕттӕ сӕм не сты. Уымӕ хъӕр кӕнынтӕ ӕмӕ зарынтӕм адӕймаг бафӕразит, ӕндӕр исты зӕрдӕмӕ ӕрцагурӕд ӕмӕ бакӕнон ӕй, зӕгъгӕ. Афтӕ у, афтӕ. Цой, мама дӕр зарын куы дӕр азарзна. Мӕ нӕ зӕгъын ай дӕр афтӕ у. Йӕ сӕрмӕ сын цӕвы нытталанг кӕны мӕ хъус сӕ. Афтӕ дӕ гӕнӕн ис нӕ уый та. Эриу зӕгъӕм, мӕ мад исты куыста дюздух заргӕ кодта дзыхӕй. Хъуыды ма Фантазия хъавыдтӕн. Хорз зарыны кой кӕнут, нӕ уӕ ныййарджытӕм хъуыды кӕнут раздӕры заманты афтӕ уыдис мах гыццылтӕ уый дӕр фӕкусы ӕмӕ дзыхӕй мӕнӕ цыма фӕндырӕй цагъды афтӕ цагъта ӕмӕ йӕхицӕн архайдта. Исты ахӕмтӕ хъуыды кӕнут? Мӕнӕн мӕ бабу-иу афтӕ кодта. Ныртӕккӕ мах сӕкӕры бацыдыстӕм, исчи уӕ кусгӕйӕ зары? Сӕкӕр нӕ бацыд. Мӕ ныййарджыты та, ома мах гыццыл куы уыдысты. Мӕн уӕдты хуыздӕр зарӕг фосы фосыл хъӕр кӕнын. Уый дын сӕ зарӕг. Фос мыггаг. Каркӕй ма афтӕ дӕр. Мах магнитофон тедтӕ скӕнӕм ныртӕккӕ. Компьютер, ӕндӕр интернеты. Ма сӕм хъусӕм. Дӕр зарикам, ӕвӕццӕгӕн. Зинкъла, зинкъла, кӕгом дӕр. Ӕз мӕхи афтӕ ме не рцахстон. Цытхи зарон, ома мӕнӕ кусгӕйӕ. Афтӕ ма зӕгъ, ома ницы кусын, уый тыххӕй нӕ зарын. Рагацау. Уже уымӕ фехъуыстон, дӕхимӕ та дзырдтӕ дзурыс уже. Иугӕр хъӕрӕй дзурын хабӕрттӕ скодтам кой, уӕд ахӕм ӕмбисонд ис бердзинӕгтӕм. Сабыр грекъаджы ныхас дыууӕ уынгӕй дарддӕр нӕ фехъусдзынӕ. Раст мӕнӕ сымах хуызӕн. Ӕнӕуый та ацы адӕм тынг дзураг сты. Се нкъарӕнтӕ кӕй абухынц, уый бӕрӕг вӕййы дзургӕ-дзурын, сӕ къухтӕ кӕй фезмӕлын кӕнынц кӕй фӕтилынц, уымӕй. Мӕнӕ сӕм ацы нысан ок ӕнӕуаг кӕсы. Уый бӕсты се стыр ӕнгуылдз хӕрдмӕ сисынц, мӕнӕ афтӕ. Стӕй грекъаджы бафхӕрдзынӕ салам дӕтгӕйӕ гомарм куы равдисай, уӕд. Ома мын афтӕ хабӕт? Фыццагӕн, гомармӕй, мӕнӕ мӕнӕ афтӕ загъта. Интернет мӕнӕ афтӕ загъта. Къухтӕ тилгӕйӕ ӕнгуылдзтӕ хъуамӕ къӕдзой. Бавдисут ма сымахӕй куыд Ома мӕнӕ афтӕ куы дзурӕ, уӕд мын бырд хъуамӕ На, на, салам дӕтгӕй, ома ӕнгуылдзтӕ дам хъуамӕ къӕдзой. Истори нӕ бамбӕрстам. Иу фӕлӕу, иу мӕм бырд фӕлӕ къӕдз. Мӕн афтӕ Кӕд мӕн афтӕ? Цыдӕр ӕртхъирӕн хуызӕн. Тынг Барут одним словом, Йӕ сӕры, кӕсут-ма, стӕй ма йӕ сӕры змӕлдӕй бамбарӕн ис, грекъаг демӕ разы у ӕви нӕ уый. Чысыл йӕ сӕр размӕ куы рцӕуа, афтӕ уӕд демӕ разы у. Йӕ сӕр, йӕ сӕр ӕмӕ йӕ роцъо хӕрдмӕ куы сиса мын афтӕ, уӕд ӕй зон, цыдӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Мо се ппӕтӕн дӕр афтӕ куы у. Мӕнӕ йӕ се ппӕтӕн цӕмӕ? Мӕнӕ ма йӕ кой ракӕ. Адӕймаджы зӕрдӕмӕ исты куы нӕ фӕцӕуы, афтӕ йӕхи не Мӕнӕ йӕ алы бон дӕр нет-нет фӕкӕны. Дӕхимӕ ма куы кӕсис. Нет-нет, Уый ма ма сӕрывӕрд у афтӕ. Уый йӕ царды Искуы дын ӕй фенывӕрдӕй дӕ сӕр. Стӕй ма ацы адӕмыхатт уырнӕнтыл тынг ӕууӕндынц. Зӕгъынц, бирӕтӕ дарынц амулеттӕ ӕрвхуыз цӕстимӕ. Цъӕх цӕстытӕ кӕмӕн ис, уыдонмӕ та ӕнӕуон кӕй фӕкӕсынц. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕмӕн йӕ бон у адӕймаджы фӕцӕссыг кӕнын. Хорз мӕ та. Ӕз дӕр махмӕ фехъуыстон, афтӕ ома дам цъӕх цӕстытӕ йын ис. Хорз мӕ мӕнӕ мӕнӕ ахӕм цӕстытӕ нӕй кӕнут. Кӕннод та цы? Стӕй ма дыууӕ адӕймаджы иу дзырд уыцы иу рӕстӕг куы скӕной, нӕ, уӕд цы фӕдзурынц, уый зонут. Ну, грекагӕй мӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ переводӕй куы кӕнай, уӕд тӕлмац «прикоснись к красному», уӕд хъуамӕ исты сырхмӕ февналай, зӕгъгӕ. Кӕннод куы нӕ бавналай, мӕнӕ уын сырх февнӕлдтон ӕм, уӕд ссоры не избежать. Мӕнӕ куыд кӕсын, афтӕмӕй Сырх къафетимӕ цу. Цас уырнӕнтӕ сӕм иу донмӕ дӕр нӕ фӕлӕ. Уӕвгӕ уыцы цӕсты хабар махмӕ дӕр Махмӕ дӕр ис, фӕлӕ ӕз та афтӕ фехъуыстон, ома цъӕхцӕст у мӕ нӕ фӕцӕссыд кӕндзынӕн. Цъӕхцӕст чи у, сӕхицӕй Мӕнӕн цъӕхцӕстӕй цӕстӕй Сау, цӕй цъӕхцӕст мыл федта, Юра. Сау цӕст. Стӕй сырхытӕ дӕр махмӕ дӕр сырх. Фӕлӕ цӕстытӕ фӕскуыст куы ныссырх вӕййынц, уӕд. Уӕддӕр дын тас нӕу, нӕ? Ома, мӕнӕ йӕ исты куы фӕзӕгъынц, уӕд ома, цӕдхӕй ма фӕхыл уай, ома сырхмӕ дын цы дӕ разы сырх кӕны, уа, уӕд та фӕхыл уыдзынӕ. Мӕ кӕм агурдзынӕ сырх платоктӕ хӕссын семӕ сырх платок. Ӕппыныдзух демӕ дӕ сумкӕ исты дар. Сырх. Алина йӕ фындзы тугын ма рауадзын. На, ма уӕдӕ сырхмӕ дам февнал, кӕд мӕ рыст мӕ разы алцыдӕр сырхӕй нӕй, уый та куыд нӕ ӕмбарын ӕз. Ницӕйаг хъуыддӕгтӕ сты уыдон. Ну, мӕнӕ ма, мӕнӕ кӕй Лада кӕй загъта, мӕнӕ цъӕх амулеттӕ зӕгъ чи сты, уыдон мӕнӕ ӕркӕсут Алинӕйӕн дӕр ӕртӕккӕ мидӕггаг мӕнӕ хӕдон, уый дӕр цъӕх уӕртӕ Юрӕйӕн дӕр афтӕ, уӕдӕ Лада дӕр абон Ӕрвхуыз. Ӕз абон грекъаг тырыса дӕн. Этот, уӕхицӕн тынг тӕрсут мӕ мӕнӕ кӕсут, уӕхицыл цы скодтат уӕхиуыл. Чи нӕ нӕ тӕрсы? Чыз нӕ тӕрсын мӕнӕ. Люда мӕ Лада. Абоны дас сты. Мах абон куыд у этот иронау без? Нӕхицӕн нӕхицӕн Хорз. Нӕхицӕн куы тӕрсиккам, уӕд сырх скодтаиккам. О, сырх у. Цӕмӕй цӕссыт ма кӕна, ӕрвхуыз та, дам, цӕссыт кӕны. Нӕма хъуыста ӕрдӕбон. Кӕмдӕр та раст нӕ Ӕцӕгӕн мӕ дикци нӕ бӕззы. Мах нӕ тӕрсӕм. Иугӕр ахӕм хъуыддӕгтыл дзурын райдыдтам, уӕд ма мӕ иу хъуыддаджы тыххӕй фӕнды зӕгъын. Ис ма сӕм иу кадджын бон, День Охи, зӕгъгӕ. Сӕ иудзинады бӕрӕгбон. Снысан ӕй кодтой 1940 дыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ. Грекъӕгтӕ дыууӕ азы раздӕр Италийы ӕфсӕдты Грецийы ныууадзыны ныхмӕ куы сдзырдтой, йе уый кадӕн. Охи се взагыл нысан кӕны нӕ. Нӕ. Охи, охи. Ноджы ма сӕм иу хорз хъуыддаг ис. Сты сӕ бӕстӕйы стыр патриоттӕ. Ер дыккӕгӕм дунеон хӕсты рӕстӕг зӕгъынц, немыцӕгтӕ Санторини куы бацахстой, уӕд цӕрджыты нӕ уагътой паддзахадон тырысатӕ уынджы рацауындзын. Адӕм дын бавдӕлыдысты ӕмӕ иу ӕхсӕвмӕ сӕ хӕдзӕрттӕ сӕ паддзахадон тырысайы хуызтӕй сахуырстой. Ныр дӕр ма урс хӕдзӕрттӕ ӕрвхуыз сӕртимӕ иу кикладаг архитектурӕйы нысан у. Мӕ сын дзӕбӕх рауади тынг рӕсугъд, мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Махӕн Грецимӕ ацӕуын фадат нӕма ис, фӕлӕ грекӕгты ссардтам ӕнцонӕй. Ирыстоны ис йе ӕхсӕнад. Бабӕрӕг сӕ кодта не мкусӕг цӕуыл худыс Бокоты Карина. Цыдӕр та ӕвӕццӕгӕн раст загътон. Се ӕхсӕнад. Се ӕхсӕнад. Се хсӕнад. Ирыстоны ис се хсӕнад. Бабӕрӕг сӕ кодта не мкусӕг Бокоты Карина. Ӕмӕ йын йе рмӕгмӕ бакӕсӕм уӕдӕ. Бакӕсӕм. Грекъаг ӕхсӕнад Прометей нӕ республикӕйы кусын райдыдта 1988 азы. Йӕ равзӕрдӕй абоны онг стыр куыст кӕны сӕ культурӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Ӕхсӕнад ис Дзӕуджыхъӕуӕн йӕ астӕу, горӕты рӕсугъддӕр бынӕттӕй иуы. Хӕдзары къулыл номарӕн фӕйнӕджытӕ. Ирыстоны цы грекъӕгтӕ цӕрынц, уыдон аргъ кӕнынц, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг чи фӕмард, уыдонӕн. Мах тынг аргъ кӕнӕм фашизмы ныхмӕ тохы архайджытӕн. Базыдтам, немыцимӕ Грецийы уӕвгӕйӕ, партизанты къорды чи архайдта, уыдоны тыххӕй. Сты не мзӕххонтӕ, ирӕттӕ. Хӕсты фыццаг азты бахаудысты уацары ӕмӕ сӕ концлагертӕм аластой. Сӕ царды хабӕрттӕ сын раиртӕстам. Ирыстонмӕ сӕ чи рыздӕхт, уыдоны-иу хуыдтам нӕ мадзӕлттӕм. Зонынц нын не взаг, сты нӕ ӕхсӕнады кадджын адӕм. Национального народа над фашизмом. Цалдӕр азы дӕргъы ӕхсӕнады кусы ахуырадон центр. Цӕуынц сӕм конгрегӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма иннӕ адӕмыхӕттыты сывӕллӕттӕ дӕр. Уыдон зӕрдиаг архайынц ног зонындзинӕдтӕ райсыныл. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы грекъаг культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ базонын. Ахуыры кӕрон та ма сын сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕ дӕр раттынц. Нӕ ӕхсӕнад стай азӕй фылдӕр кусы ӕмӕ нӕм раздӕр хайӕдтӕ дзӕвгардӕр уыд. Абон нӕм ис ныв кӕныны хайад, националон кафджытӕ ӕмӕ зарджыты къордтӕ. Архайӕм, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ сӕ зӕрдыл дарой ӕмӕ ма ферох кӕной нӕ культурон хӕзнатӕ. Фӕбӕрӕг кӕнӕм Грециимӕ Уӕрӕсейы ӕппӕт политикон ӕмӕ чырыстон бӕрӕгбонтӕ дӕр, фӕархайӕм нӕ республикӕйы мадзӕлтты. Участие во всех мероприятиях. Ӕхсӕнады алкӕмӕн дӕр ис йӕхи хӕслӕвӕрдтӕ. Мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнын, социалон фарстатыл бакусын. Фӕлӕ сӕ сӕйраг хӕс у фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ фӕлтӕрты хсӕн дарддӕр парахат кӕнын. Суанг ма дзы фӕархайынц ӕмбырд бинонтӕй дӕр. Прометей дӕн уже иу 35 азы вӕццӕгӕн. Уымӕн мӕ мӕ хазайгӕ чуимӕ сельхозинститут иумӕ ахуыр кодтам, мӕ грекъаг у. Мӕ институт фестӕм мӕ сӕрд баиу кодтам. Мӕ иуӕдӕр мӕ обществойы сеттӕм мӕхи ныффыстон. Ацы общество чи у, уый куы райдыдтон сӕуын, иуӕдӕр мӕ сӕм кӕсын нӕма тынг дзӕбӕх адӕм сты, Ирыстоны уарзынц. Алы хатт дӕр афтӕ ӕртымбыл вӕййын байдайынц ӕмӕ алы дӕр Зуергуыбайы райдаймӕ цыдӕриддӕр Ирыстоны бӕрӕгбонтӕ иннӕ иуылдӕр сӕ хъуыддаг кӕнынц мӕ Ирыстонимӕ цӕрынц тынг дзӕбӕх. Хистӕртӕн лӕггад кӕнын, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнын, хӕларзӕрдӕ иннӕ адӕмыхӕттытӕм уӕвын, ахӕм нысанимӕ цӕрынц дзӕуджыхъӕуккаг грекъӕгтӕ. Бокоты Карина, Мелыккаты Алина, Уалыты Давид, сӕрмагондӕй программӕ «Саутӕ буртӕ-йӕн». Абоны онг дӕр грекъӕгтӕ сӕ адӕмон сфӕлдыстад бирӕ уарзынц. Ӕрыгӕттӕ дискотекӕты тынг арӕх фендзыстут кафгӕ сиртаки. Музыкалон инструментты хсӕн та ӕнӕмӕнг фендзыстут бузуки. Раздӕр куыд уыд, афтӕ йыл ногӕй бакуыста ӕмӕ йӕ сарӕзта композитор Микис Теодоракис. Дзырд бузуки та нысан кӕны удыгас музыкӕ кӕм цӕгъды, ахӕм ресторан. Сӕ адӕмон музыкалон инструменттӕ та сты хъисын фӕндыртӕ, ахӕм хуызтӕ, уадындз, волынка, мандолина, скрипка, гитара, кларнет, зурнас, цабунас, гуымсӕгтӕ Юра. Рагон зониндзинӕдтӕм гӕсгӕ сӕ аразынц Простите, рагон. Не смейте. Я же сдерживаюсь. Рагон зондзинӕдтӕм гӕсгӕ сӕ аразынц ахуыргонд специалисттӕ. Ракӕсут ма, мах та мӕнӕ Алинӕимӕ базыдтам кафын, сиртаки. Искуы фехъуыстат? Мах нӕ рӕстӕг просто нӕ хардз кӕнӕм. Ӕрыгӕттӕ фӕцӕуынц дискотекӕйы сиртакимӕ кафынмӕ нӕ? Бакӕсын сӕм хъӕуы. Мах дӕр се хсӕн бакӕсын. Нӕхи куыд батыхсын кодтам. Иу хатт ма дын зӕгъын, сиртаки хины, сиртаки, дӕ бон бахъуыды кӕнын нӕу? Зонын ӕй, сиртаки, фӕлӕ мын нӕ рауайдзӕн. Рауайдзӕн. Ӕмӕ ахӕм чызджыты мидӕг бас бацамондзысты. Алина, цы ды дӕхӕдӕг ацу? Рацу ма дын зӕгъын. Здравствуйте. Здравствуйте, Авла, здравствуйте. Здравствуйте. Вы понимаете по-астински? Нет? Нет. О, даже мы ушагау зуром. Да, давай. У нас тут такая проблема. Мы хотим научиться танцевать сиртаки. Вы же нам можете помочь в этом? Конечно. Да. Алина, иди вот сюда на середину вот так вот. Я думаю, ты здесь подойдешь. Так, с чего начнем? Сложный вообще, сложный танец. А. Нет? Так, бамбаршта, Алина, кухтама автовар Все, я вот так вот руки, да. Я, в общем, мы будем повторять с вами, да? О. Я думаю, мы справимся. Так, режиссер-то музыка нравится что Сиртаки. Так, Алина, бабушка. That's me, Αλέξης Όρμπας. Εγώ είμαι ο Αλέξης Ορμπάς. Ελάτε να χορέψουμε όλοι μαζί σιρτάκι. Έλα μάνα μου, άιντε. Έλα λοιπόν, άντε. μικρούλα να χορέψουμε. Άιντε μάνα μου, έλα, έλα να χορέψουμε. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕз дӕр бузныг уын чызджытӕ. Федтай, куыд мын рауади? Ой, федтай? Иугуытыл шулов, шулов. Дакара. Ценись Бузныг уын. А, спасибо, девочки. Загъта, загъта, рауайдзӕн дын. Бузныг, бузныг. А, Сумалина, что ж ты да, Бузныг сын зӕгъон по-гречески. Евхаристо. Стӕй ма йӕ Калиспере добрый вечер. Дома гӕсгӕ нӕ зонын по-гречески. Уый райдайӕнӕй хъуыди зӕгъын ацу-ма Евхаристо запахут. Ацу, ацу. Евхаристо. Ацу-ма зӕгъын, мӕнӕ диссаг. Амардтат? Худӕгӕй. Цӕмӕ худӕгӕй тынг дзӕбӕх кафыдыстӕм, Алинӕ, да? Сымах афтӕ слӕуиккат-ма. Ӕз не слӕууин, дыккаг дӕр нӕу. Мӕнӕн дӕр рауайд. Нӕ йӕ бамбӕрстон, Юра, ды ма уӕддӕр исты зӕгъ, дзӕбӕх нӕ уыдыстӕм, Юра. Тынг дзӕбӕх уыдыстут. Уӕлдайдӕр. Тагъд хонын райдайдзысты. Ӕнӕ ацы каф тынг дзӕбӕх у, ма мӕнӕ кӕй кафай нӕ уӕд фыццаг сабыргай нӕ райдайд. Ӕмӕ фӕтӕхы, мӕ фӕтӕхы, ой. Кӕдӕм фӕтӕхы, мӕ фӕтӕхы? Юра, мӕ гӕсгӕ дӕ хъуыдис исын йӕ тарам-тарам. Стӕй уӕд Зилдух вӕййы. Стӕй мӕнӕ къах-къухтыл Бацӕй. Зын уын уыди уӕвгӕ сахуыр? На, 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 ма зынӕй дзы ницы и, дӕ къӕхтӕ равӕр-бавӕр кӕ, кӕрӕдзиуыл хӕц, ӕмӕ и все. Ага. Ме тагъддӕрӕй тагъддӕр кӕны. Мӕ тагъддӕр. Фӕлӕ мӕм гӕсгӕ мӕнӕн хуыздӕр рауад бӕх. Уый адӕм зӕгъдзысты. Ома мах ӕвзӕр уыдысты. Не оценили, Алина. Не оценили. Ерджи афтӕ греческий салат хӕри ӕмӕ Ма мӕм хӕлӕг кӕна цыма иу фарс хӕрин. Исты ма дзы раппар, мӕ ацыздӕм. Рбаппар ма исты. Дӕу та Алина раст у, дӕу салаттӕ хӕрын дӕр ницы хъӕуы. Фӕйнӕрдӕм иу гыццыл фӕцыдтӕ. Бауромут ма, алкӕмӕн дӕр йӕ бар йӕхи у, къӕсхуыр уа, цы хуызӕн уа, кӕй куыд фӕнды, афтӕ уыдзӕни йӕ цард. Афтӕ нӕу, Алина? Уымӕ кӕмдӕр Алинӕ раст у, мӕнӕ бирӕ дзаумӕтты уже нал цӕуын. Раджы мӕм. Фӕлӕ уый тыххӕй нӕ хӕрын мӕнӕ ацы салат. Просто мӕнӕ йӕ цӕмӕй конд у, уый мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Хуымӕтӕг цыдӕртӕ дзы мӕнӕ зитъри, пъамидор, ацу-мацу. Мӕнӕн та мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы оливаг зети. Сызгъӕрин дон, афтӕ йӕ хонынц. Грекъӕгтӕ йӕ алы хӕринаджы дӕр ныккӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ стӕй ма цыхт, сӕ зынгонд фета, гравьера, антатира ӕмӕ галатири. Ацы номхыгъд даргъ у нӕуи, фӕлӕ хӕрздӕф сты сӕ хус кӕрдӕджыты ӕмӕ зайӕгойтӕй конд хъацӕнтӕ дӕр. Грецийы бирӕ саразынц хӕринӕгты фестивальтӕ. Ӕппӕтӕй стылдӕр вӕййы горӕт Серресы алы аз дӕр сентябры. Саходӕн дзы вӕййы сӕны хуызтӕй, национ хӕринӕгтӕй байхъусӕн музыкӕмӕ бацархайын ӕрмдӕсныты ахуырты. Ам нын тынг ӕппӕлыдыстут Сиртакийы кафт нӕ зӕгъут, нӕ? Фӕлӕ мах дӕр Людӕймӕ фӕстейы нӕ баззадыстӕм ӕмӕ бакӕсут. Мах дӕр кафы кодтат? Уый фендзынӕ. Диссӕгтӕ. Ӕмӕ Чызджытӕ дӕр, стӕй Юра дӕр ма мӕнӕ телевизормӕ кӕстӕ дӕр салам. Абон стӕм Асланиди Юрий ӕмӕ Ангелинӕйы хӕдзары грекъӕгтӕ сты. Ӕмӕ цы кусдзыстӕм, уый та нын хӕдзары фсин йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Цыбыр ныхасӕй хӕринаг кӕндзыстӕм сӕ национ хӕринӕгтӕй иу. Мы для вас переводим, что мы сегодня находимся у вас в гостях. Спасибо за то, что вы нас так радушно приняли. И какое блюдо мы будем готовить? Будем готовить одно из простых блюд греческих, греков при Черноморье. Называется оно сирон. Оно готовится из лавашей. Сирон. Сирон. Прям как Ирон. Да, да, да. Ироном. Там сыр есть? Сыр нету. Нету, а то мы думали что-то с сыром. Он делается из лавашей. Так. Мы такие лаваши встречали. Да, вообще лаваши эти мы делали сами раньше, сами делаем. Сейчас мы, конечно, берем готовые, которые продаются у нас везде. Во всех магазинах. Да. А раньше мы их сами делали. Делали тесто, делали маленькие клубочки, потом их раскатывали, жарили на большом Раскатывали вот такое скалка, которая, кстати, более 50 лет. Вот этой скалке более 50 лет? Да, это И она моей, греческая. Моей свекрови. Вот так мы делали, били. Чтобы раскатать, вот хорошо надо вот так вот бить. Вот так. И тесто раскатывалось таким Да, да, образом, и получалось тоненькое. Потом мы жарили вот. Потом мы берем его и закручиваем в трубочку. Вот так. вот. Помочь вам? Или... Не, я сама сейчас быстро. А мы будем что-то делать? Помогать Не вам знаю, надо? как или- хотите. Мы просто горим желанием, хотим Да, да, помочь да. вам. Понятно. Вот смотрите, мы я так немножко широко сделала, можно еще. Ага, уже поуже, можно да. было, да? Да. А давайте я это закручу, Давайте, можно? закручивайте. Давайте. Вот так вот. А вот то, что мы готовим, это будет закуска или полноценное блюдо? Блюдо. Ого. Блюдо. А ну, конечно, мяса здесь нет, здесь в основном... Во. Да. И режем вот на такие детальки. Ага. Вот оно режется. Угу. Про обряды какие-нибудь нам можете рассказать? Ну, допустим, вот пришли свататься, да? И на что они смотрят? На какие? Свататься? Да. Ну, Люду я щас здесь прежде замуж чем выдам. свататься, нужно еще прийти за словом. За Называется. словом. Да. Ага, как? Называется лугопорман. У нас это миновар называется, наверное. Так. Лугопорман? Лугопорман. Лугопорман. И в чем Логос. заключается? Вот они пришли, что делают? Логослово. Да, браво. Да. Они приходят, представители жениха. Все, достаточно, давайте. Смотрите, потом вот берем противень Он еще хорошо и вот так закладываем. Как Ну, у вас розочки. красивее, прямее получились. Ну, у нарезки. нее это, у нее рука набита. Просто. Профессионально. Да. Ну, вот они, пришли три человека, у родителей просить слово для того, чтобы прийти посвататься к дочери их. Ага. Приглашают жениха и невесту, девочку, спрашивают, ты, вот пришли тебя сватать, за твоим словом, ты согласна или не согласна? Так. Да. Она говорит, да, естественно, раз уже пришли. Вообще раньше ходили по 3 раза. Да, у нас тоже. Ну, осетин. Да, у греков тоже. Ну, А специально, почему? чтобы не сразу согласиться, не сказать, что побежала быстренько, хочет замуж. Только А, ну поэтому, да, не более да. того. Ождан Да, просто. Чтобы Ну, надо к девочке походить, ничего страшного, пусть походят. Да, да. Это нормально. Сейчас привыкли, что А вот раньше, у осетин точно, женихи должны были исполнить какие-то задания, как задачи. И если он справляется с ними, то это означает, что он в жизни тоже будет выносливый и ради своей будущей жены он будет готов на всякие испытания. У греков такое есть? Ну, я, честно говоря, не знаю. Честно. Я Даже знаю, в что они сказках. встречаются, потом решают, что уже надо пожениться, мы пришлем тебе сватов. И посылают 3 человека, 3-4 человека приходят и берут слово. Все. Когда согласились, назначают день сватовства. Чушек суд. Да. Так, очень важно, чтобы они были одного размера, но они у меня не всегда одного получаются. Ничего страшного. Делали сразу много. Делали штук 50, допустим, 30 вот таких лавашей. Жарили, складывали их, накрывали полотенцем. Потом все вместе там садились и начинали вот так вот, кто закручивает, кто-то режет. И потом жарили в духовке. Какая прелесть. Вот они должны получиться вот такими. Это как вот пельмени, наверное, делают всей семьей, так? Да, наверное, да. Это вот такой же лаваш? Да. И, кстати, у нас очень любят это блюдо все. У нас в гостях бывает очень много разных наций на наших праздниках. И, естественно, мы делали вот недавно открытие мемориальной доски воинам Астина. И мы накрывали столы во дворе. Было очень много астин, родственников приходили к нам. И мы делали такое блюдо. Родственники осетины? Да. А Ну, я- почему они родственники? Потому что поженились, наверное, нет? Нет, родственники погибших, которые ветеранов. родственники. А я думала, ваши Не, родственники. У нас чьи-то тоже, там да, родственники тоже есть, безусловно. Но мы приглашали, мы когда открывали мемориальную доску. А вообще мы еще открыли баннер на улице, когда будете Да, проезжать. я видела, Я да. мне могу рассказать о нем тоже. Вот мы приглашали людей. И вообще на все праздники у нас бывает много гостинов, и у нас это блюдо обязательно должно быть. Следующий этап мы делаем начинку, то есть чем заливаем. Во-первых, вот здесь на дно я еще ложу хорошо прожаренное масло тоже. Сливочное? Да. Прожаренное? Да. Очень, очень важно, чтобы масло было прожаренное. Топленое или сливочное? Нет, сливочное. Оно должно запах жареного масла иметь. Угу. Не просто вот какое чуть-чуть растопили и положили. Нет, именно жареное масло. Ну, прожаренное всегда. Угу. Для того, чтобы мы сделали начинку, значит, у нас существует такое греческое блюдо. Называется пашкитан. Это типа творога. Да, вот. Вот сейчас, если мы это не имеем, допустим, вот мы, угу. да, мы берем творог, угу. заменяем его. Угу. В творог хорошо делаем с яйцом и однородная масса. Вот здесь уже готовое пашкита называется блюдо. А вот здесь если вы попробуете, не купишь в магазине, не да? купишь, да. Здесь творог, это только дома яйцо? делают. Нет. Я вам сейчас скажу, что это. Хотите, попробуйте. Не бойтесь, очень вкусно. Люблю свою работу. Да. Спасибо. Что-то напоминает. Ну, как творог еще, знаете? Что-то мне напоминает. Она с солью чуть-чуть. Национальная астинская что-то. Творог, да. Вот взяли мы пашкита. И добавляем теплой воды. Так. Давайте мы добавим, угу. чтобы мы разбавили. Сколько? Ну, добав... Все на глаз делаем. Да, потихонечку будем делать. А вот этот пашкитан у вас получился из кислого сами? молока? Нет, давайте, давайте. Одного литра или, или сколько? Не, вот это я не знаю, это мы брали, это мы, нам принесли готовое. Еще, еще лейте. Еще, еще лить? Да, да. Она должна быть как бы, мы будем заливать вот это. Да, сметанка, да? Ага. Да. Угу. Значит, можно взять творог. Да, берем творог, положим, вот так тоже сбить, Жирный только творог. яйцо, только яйцо еще положите, Ага. чтобы не было крупиночками. Взбиваешь в однородную массу и добавляем кефир и ложку сметаны. Кефир для кислоты. Вот здесь немножко кислинка, вы Да, чувствуете, есть, да? да. Потому что молоко Потому что заквашено это вот было. как надо, так и сделано. Да, заквашенное молоко. А здесь, когда берешь творог, он же сладкий просто. И мы добавляем кефир, чтобы была кислинка, и чтобы была жидковата. И ложку сметаны, чтобы было жирненько. Допустим. Вот эту массу мы должны положить в кастрюльку и подогреть до почти кипения, но не кипятить. Можно двумя способами сделать. Смотрите, мы можем сейчас залить кипятком, вылить и сверху залить то, что есть у нас. Пока она у нас греется, мы выдавливаем чеснок. Ну, смотрите, бывают разные способы. Можно залить сейчас немножко водичкой и оставить, а потом дольем этот. Ай. Столько сушили, чтобы потом их так Да, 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 конечно. чтоб А таким подмочить репутацию. Самое главное еще, знаете, что это? Ай-яй-яй. Я вам скажу. Вот вода сливается, запах, вы чувствуете запах сразу жареного чуть-чуть? нет? А, как быстро вода впиталась. Да. Моментально. Да, вот даже и выливать не надо. Да. Ангелина, а вы когда готовите, вы поете обычно? Или, или как? Или не любите? Вообще раньше, когда у меня дети маленькие были, и кухня была у меня напротив, через двор, конечно, я брала детей. Я люблю петь, кстати. Когда я готовлю дома, я люблю петь. Ну, чтоб только меня никто не слышал. Сегодня меня, я думаю, многие услышат. И вот что я пою. Сшуша канон бира кайваржен, бира Ума, Люда. кайваржен. У нас есть кто споет за кадром там. Давай им дадим слово. Малей Хуждар. Ну, надеюсь. Вот эта масса еще жарится. Не просто растопить, она должна пожариться. А калорий сколько там? Калорий много. Где есть масло, сметана, Да. еще и хлеб. Но это же не случайно, наверное, делалось, потому что люди уходили на работу, долго работали на поле. Да. Если еда не будет калорийной, то ты ничего и не сделаешь. Да, и быстро приготовленная, Так. будем так говорить, да? Да. Вот вы говорите, быстро приготовлю. У меня, наверное, несколько часов на это уйдет, поэтому, потому что у меня нет практики. Ну, это как Ангелина сказала, что ЗК долго готовится. Да. А вот Да, по да, мне да, да. ЗК нет, недолго готовится. Да? Ну, мы час, наверное, его жарили, ну да, там, томили. когда ты в следующий раз будешь делать ска, Я к тебе приду, и ты меня будешь учить. Как ты быстро делаешь? Ко мне? Да. Хорошо. Нет, я... Как только ты свою корову подоишь. Обязательно. Вот Как видите, только- чеснок Так, добавляем вот сыр. сюда. Мы положили немножко, ну ничего. А Чеснок положить сюда. как надо. Не, не надо. Да? Чуть-чуть, потому что запах будет. Да. А тут немножко мы его так разделяем, чтобы она попала между ними. Они вот сейчас слипнутся, получается, да? Да. Ну, не совсем, они же жареные. Они все равно будут разделенные. И вот так много нужно добавлять. Да, ой, уже все. Масло тоже уже все. Немножко пережариваем. Хотите, я вам Видите, буду Чуть-чуть помогать? пережариваем. Хотите, я подержу или, или вам так удобней? Да, я это должна чувствовать же. То есть уже готово, вы хотите сказать? О, вот это да. А с чем это кушать? Просто так? Да. Чаем, кофе запиваете? Ну, а, это вы уже чай же не пьете, кстати, да? Почему чай не пьем? Пьем, мы все. Почему? Греки. Ну, греки, они больше предпочитают кофе. да. Видите, оно Холодный отдельно всё равно. кофе. В любом случае оно отдельно стоит. А, а я думала, что это ножом теперь придется резать. Зачем? Нет. Оно все равно уже отдельно. И каждый себе ложит. Питалось интересно еще или нет? То есть мгновенно приготовленные блюда. Да, и оно кушается вот именно в горячем виде. Оно когда остынет, уже не, нету такого вкуса. И оно должно быть мгновенно съедено. Да, вот это самое главное. Люда, начинай. Не жди. Люди побольше, пожалуйста. Нет, достаточно. Не, вы попробуйте вы тоже. Спасибо. А, вижу, ну. Операторы попробуют потом. Пока операторы снимают, мы полакомимся. Простите нас, пожалуйста, это наша работа. Мы автоқама ювулдар баканом назыхы. А мы не обожгемся? Я думаю, нет, что-то. И надо вот так целиком отправить Как в рот, да? хотите. Как вам удобно? У меня получилось не целиком. Да. Оно не распадется. Необычно. Ну, необычно это, да, особенно... Кстати, чуть-чуть Жир чем-то- чувствуется, да? Чувствуется чеснок? Чеснок нет. Чеснок, Жир, да. А, мало чеснока. Вообще много, побольше чеснока. Там вкус другой, конечно. Просто я для вас думаю, чтобы не было. Он чем-то напоминает пирог картофчин, когда его подогревают на второй день. Да, с сыром, да, если бывает. Вот видите, кто как работает, так и ест. Посмотрите, сколько поела Люда и сколько поела я. Вот кто из нас лучше работает? Скажите, пожалуйста, я же? Амбылдтат. Хӕрзады дис. Ардӕм дзы иу тӕбӕгъ уӕд та фенын кодтаиккат. Мӕнӕ ацы дыууӕ айразмӕ сӕ адджинӕгтӕ ардӕм цӕугӕйӕ хӕрд куыд фесты, афтӕ. Ома нӕ хонгӕ уӕд та акодтаиккат. Хӕдӕгай, грекъӕгтӕ уарзынц сӕхимӕ хонын, фӕлӕ уазӕг хъуамӕ сахатырдӕг айрӕджы кӕна, ахӕм ӕгъдау сӕм ис. Стӕй ма хъуамӕ йемӕ рбахӕсса сӕн, адджинӕгтӕ кӕнӕ дидинджыты баст. Тынг хорз ӕгъдау мӕнмӕ гӕсгӕ. Уарзынц кафын дӕр ӕмӕ уазӕг фысымтимӕ куы рахиза грекъаг хъазтмӕ, уӕд уый кады хос у сӕ дыууӕтӕн дӕр. Стӕй та ногӕй фынгтӕм. О, фӕцӕймӕ рох кодта, дзул кардӕй нӕ лыг кӕнынц, къухӕй йӕ ӕрсӕттынц. Ис ма сӕм махмӕ ӕнахуыр чи фӕкӕсид, ахӕм ӕгъдау дӕр. Сӕ рӕмбыныкъӕдзтӕ стъолыл вӕрынц. Фынджы цур, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ цӕттӕ уат, исчи уӕ дзы, зӕгъӕм, дзидзалыггӕнгӕйӕ куы фӕрӕхойа, уӕд кардӕй нӕ рӕмбыныкъӕдзӕй. Фӕлӕ Ома мӕнӕ мӕнӕ афтӕ машы къухтӕм нӕ афтӕ бамбӕрстай. Ома кардӕй дзул нӕ лыг кӕндзом диссагӕй цы ис, мӕнӕ ӕртӕдзыхонтӕ дӕр къухӕй хъуамӕ ма атоной. Стӕй дӕр мын афтӕ гъа сбадтон, тынг дзӕбӕх у. Мӕнӕ Алина афтӕ загътаид, удобно. Удобный. Стӕй ма иу хъуыддаг. Грекъаг адӕм цай махау нӕ фысымынц. Сфыцынц ӕй ӕрмӕст хосы хуызӕн. Кӕд ӕй баназой, уӕд мӕнӕ хос истӕмӕй фӕрынчын стӕм ӕй баназдзысты. Фӕлӕ бирӕ нуазынц къофи. Кӕд ӕй хонынц, зонут, фраппе. Уазал къофи фынкимӕ. Сӕ аходӕн вӕййы бублик кунжутимӕ, мыд, цыхт, йогурт, оливкӕтӕ. Стӕй ма сӕ фынгыл ӕнӕмӕнг сӕвӕрынц дзул ӕмӕ дон. Уый дзы хъуамӕ афтӕ уа. Постоянно. Уӕллӕй, алы адӕмыхатмӕ дӕр ис иннӕтӕ. кӕй нӕ бахӕрдзысты, ахӕм хӕринӕгтӕ. Зӕгъӕм, грекъӕгтӕ уарзынц кефалакия. Фехъуыстат искуы ахӕм кефалакия? Мӕнмӕ гӕсгӕ зонын, фӕлӕ Юрӕ, дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕстейӕ. Ныртӕккӕ ма хъусут, уыдон сты фысы ӕмӕ сӕгъы фых сӕртӕ. Сымахмӕ цыдӕр деликатес фӕкаст, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Уӕлдай тынгдӕр сын уарзынц сӕ цӕстытӕ ӕмӕ сӕрмахс фӕхӕрынц. Цӕй ма ир, цыма ирӕттӕм нӕ вӕййы, сӕрмӕ бӕрзӕй куы рвӕрынц, уӕд сӕр еум нӕ вӕййы. Сӕхи нынцъылдтӕ Уымӕн сӕ кодтой. цӕстытӕ хъуамӕ къахой. Сӕ цӕстытӕ дӕр чидӕртӕ уарзы. Ортӕ кӕсӕгты цӕстытӕ дӕр уарзы. Кӕнӕ уӕд нытъӕпп кӕны. Aber иннӕ хатт нӕ бахӕсна мӕм не зӕгъ ныттъӕпп кӕндзӕн. Нӕ, фых куы ауад нал ныттъӕпп кӕндзӕн, уымӕ гӕсгӕ. Чидӕр йӕ уазджыты, мӕнӕ дам сӕ дисы сӕ бафтауын, зӕгъгӕ, ме бафӕндыди сау еугӕф ӕрвӕрын йӕ уазджытӕн икра, зӕгъгӕ, кӕй фӕзӕгъынц, уый. Translate. Ӕмӕ уазджытӕ цӕгдӕр дисӕй амардысты, фӕлӕ уый фӕстӕ схъӕр кодта, ӕнӕхъӕн ӕхсӕв, дам, килькайы консервтӕй сӕ цӕстытӕ, дам, сын къахтон, зӕгъгӕ. Ой, мӕ хӕдзар! Уый хъуамӕ цас консервтӕ байгом кодтаид? Цӕстытӕ скъахта. По два, сӕ по два ква, нӕ, вот и Цӕй, уый дӕр дзы кило нырвӕрдта. Мона, зынаргъ у сау еугур. Кинойы куыд уыди икра кабачковая, Заморская. Стӕй мӕнӕ ӕрдӕбон цайы кой куы кодта Алинӕ, уӕд мӕхинымӕр хъуыды кӕнын. Гъер нын зӕгъын, мӕнӕ нӕ фынг куы фениккой, уӕд нӕ рынчынтӕ рахониккой грекъӕгтӕм. Иууылдӕр рынчын Цай, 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 цай. Алы хатт дӕр цай. Афтӕ Раздӕр загътай, къофитӕ рвӕрдтаиккам. Ӕнӕуи сӕгӕй дӕр ӕз мӕнӕ цыма грекъаг дӕн, уый хуызӕн уарзын мӕнӕ греческий салат, къофи, ӕнӕуи богиня. Ӕмӕ Санторини. Ӕнӕуи богиня. Богиня та Алина. Ӕмӕ уыцы богиня Санторинийы куыд сфидауа? Ӕмӕ нӕ фаг кӕны ӕрмӕстдӕр Санторини, уырдыгӕй ма ракӕсин. Нӕ нын фаг кӕны Бог, дӕ разы богиня Бог. Зевс, о, Зевс. Зевсаты Алина. Зевс Алина. Сымах ма Дионисы хъуыды кӕнут? Уӕд та чи нӕ зоны. Хъуыды йӕ кӕнут? Дионис. Уымӕ цӕмӕн зӕгъын, грекъаг мифологийы хуыцӕуттӕй иу, йе уӕдӕй нырмӕ грекъӕгтӕ фыцынц сӕн. Дыууӕсӕдӕ хуызы сын сты. Мах ирон бӕгӕны куыд уарзӕм, афтӕ уыдон та еуый. Сихоры хӕрдмӕ изӕрӕй дӕр ацы нозт сӕ фынгыл вӕййы нӕмӕнгӕй. Ма папа, ода расыгӕй вӕййынц, куыд фӕрит, куыд Ма дзы сӕхи нӕ марынц, ома цалдӕр Раст фыдӕлтӕй куыстой, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ. Маммӕ та диссаг цы фӕкастис, ног чындз йӕ ног хӕдзармӕ куы бакъахдзӕф кӕны, уӕд лӕппуйы ныййарджыты къухӕй йӕ дӕндӕгтӕй райсы сыгъзӕрин ӕхца. Уымӕн уый нысан у, ӕмӕ сӕ кӕрӕдзийы дзыхӕй ӕрмӕстдӕр сыгъзӕрин ныхӕстӕ хаудзӕн, стӕй чындзӕхсӕвмӕ цы балӕвар кӕныныл хъуыды кӕнын нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕрыгӕттӕ сӕхӕдӕг зӕгъынц, цы сӕ хъӕуы, уый кӕм балхӕнгӕ у, уый дӕр ма сын суанг фехъусын кӕндзысты. Афтӕ бадут, ма сызмӕлут, Юра, рима ручка. Юра, ды ныртӕккӕ. Так, Юра мын ай цы кӕны, цы? Юра мын балхӕндзӕн. Так, Юра фыссы. Ды мын ӕлхӕныс уазалгӕны машинӕ, зонут ахӕм, нӕ? Так, Люда ды. Люда цы дын хуыздӕр уыдзӕн, ныртӕккӕ йӕ зӕгъдзынӕн. Люда мын балхӕндзӕн дзаумӕтты хсӕн машинӕ, уый дӕр хорз у. Лада, Лада ды, афтӕ бад. Лада мын балхӕндзӕн гарнитур кухонным. Хысма, куыд фӕрӕвдзӕн Ды, дӕумӕ дӕр рахизон Дӕумӕ дӕр рахизон Алинӕ мын балхӕндзӕн косметикӕ. Цыдӕртӕ мбарыс. Косметикӕ. Фыццаг уал лӕппу базонд дын косметикӕ. Косметикӕ. Так, иууылдӕр мын агурут. Ферох мах берджейнӕгтӕ не стӕм, уым дын иууыл Ӕз зонын, цы йын балхӕдзынӕн, уый тӕбӕгътӕ. Ӕмӕ уыцы тӕбӕгътимӕ ӕрбацӕудзынӕн ӕмӕ сӕм афтӕ райсдзӕн ӕмӕ та сӕ хойдзынӕн ӕмӕ хойдзынӕн, хойдзынӕн ӕмӕ хойдзынӕн. Фӕлӕ сӕ цӕмӕ фӕхойынц, уый зоныс? Цӕмӕ? Хойгӕнӕ фӕлӕсӕтгӕ. Уый тыххӕй, мадам, ног бинонтӕ амондджын куыд уой, уый тыххӕй. Ӕмӕ сыл кафгӕ дӕр ракӕндзынӕн. Ног та диссагӕн официалон ӕгъдауӕй къӕйттӕ скӕныны закъон Грецийы рахастой 1960 дыккӕгӕм азы. Фӕлӕ цӕрджытӕн сӕ 95% абоны онг аргъуаны сӕ къӕйттӕ сфидар кӕнынц. Закъони, фӕлӕ уӕддӕр аргъуанмӕ цӕуынц. Цасдӕртӕ сӕм ис, ну? Фӕлӕ фехъуыстай, нӕ? Урсагау куыд фӕзӕгъынц, гражданский брак сӕм фылдӕр, фылдӕр ис. Фылдӕр, нӕ? Махмӕ дӕр афтӕ ну. Махмӕ? У, махмӕ афтӕ ну. Мӕнӕ тӕбӕгъты кой ракодтай, уый мӕмӕ гӕсгӕ тынг Бирӕтӕ ӕнӕ ЗАГС кӕй хонынц, ӕнӕгъомӕй бирӕ-бирӕ азты цӕрынц, дӕнцӕгтӕ нӕ хӕсдзынӕн. Мын афтӕ нӕ Мӕнӕ кӕс сплетница. Сплетница, сплетница. Ай, райдыдтой та. Сплетница. На, Юра, ма нӕ Байхъусӕм ма уӕртӕ музыкӕмӕ, ӕндӕр адон никуы фӕуыдзысты. Фӕлӕ уӕддӕр мын ай мӕ дым. Ну, уадз ма мын загътон, тӕбӕгъты дын Музыкӕ зӕгъын. Εγνατίας 406. Τράβα ταξιζή μου πριν αφέξει. Τράβα μη μας δει η γειτονιά. Σούρα με την κούκλα αγκαλιά. Όπα, όπα τα μπουζούκια, όπα και ο μπαγλάμας. Τη ζωής μας τα χαστούκια, με το γλέντι τα ξεχνάς. Όπα, όπα τα μπουζούκια, όπα και ο μπαγλάμας. Τη ζωής μας τα χαστούκια, με το γλέντι τα ξεχνάς. Ξύπνησε η Σαλονίκη πάλι. Άρχισε σκληρή η βιοπάλη. Όμως το κορίτσι μου κι εγώ άρχονται θα νιώθουμε και δυο. Όπα, όπα τα μπουζούκια, όπα και ο μπαγλάμας. Τη ζωής μας τα χαστούκια, με το γλέντι τα ξεχνάς. Όπα, όπα τα μπουζούκια, όπα και ο μπαγλάμας. Τη ζωής μας τα χαστούκια, με το γλέντι τα ξεχνάς. Εγνατίας 406. Πάμε να πλαγιάσουμε πριν φέξει. Όνειρο να δούμε μαγικό, όμορφο το κόσμο το κακό. Όπα, όπα τα μπουζούκια, όπα και ο μπαγλάμας. Τη ζωής μας τα χαστούκια, με το γλέντι τα ξεχνάς. Όπα, όπα τα μπουζούκια, όπα και ο μπαγλάμας. Τη ζωής μας τα χαστούκια, με το γλέντι τα ξεχνάς. Όπα, όπα τα μπουζούκια, όπα και ο μπαγλάμας. Τη ζωής μας τα χαστούκια, με το γλέντι τα ξεχνάς. Όπα, όπα τα μπουζούκια, όπα και ο μπαγλάμας. Τη ζωής μας τα χαστούκια, με το γλέντι τα ξεχνάς. Уӕдӕ чызджытӕ сымах ӕнӕхъӕн программӕ уӕ рӕсугъд къабаты бадут ӕмӕ бердзенаг национ костюмты кой куыннӕ скӕнӕм, нӕ? Сӕ костюмтӕ бахъахъхъӕдтой византийаг рӕстӕгӕй раст. Хъуымӕцтӕ сты ӕрдзон ӕрмӕджытӕй конд. Сылгоймӕгты уӕлӕдарӕсы бирӕ вӕййы сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист ӕндӕхтӕй нывӕфтыдтӕ. Тынг арӕх пайда кӕнынц рӕттӕ, хъуырбӕттӕнтӕ ӕмӕ чысыл раздарӕнтӕй. Нӕлгоймӕгтыл вӕййы жилеттӕ, хӕдӕттӕ, рӕттӕ, даргъ цъындатӕ, стӕй нӕлгоймӕгты юбкӕ фустанелла. Критаг дзаумайыл нымад сты цырыхъытӕ стиванья. Дардтой сӕ хӕххон хъӕуты. Абон ма сӕ стӕм хатт ис фенӕн, сӕуламайы сӕйр кӕд артисттӕ скӕной ӕндӕр. Юра, да Фуставелла. Фуставелла фӕстуат. Куставелла. Пуставелла. Мӕнӕ равдисон мӕ дарӕс, мӕнӕ ахӕм. Сау хуызы ха, иу мидӕгӕй хӕлафтыр ма, сызмӕстай бӕстӕ. Пойма дын ӕз. Уӕдӕ хъусут дарддӕр иу хатт кафт Самикос чи фена, уый йӕ нал ферох кӕндзӕн, кафджыты рӕнхъ чи фехгӕны, уый алы акробатон гӕппытӕ фӕкӕны. Бирӕ адӕм кӕм фӕкафы, уый та хуыйны Циртус. Кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у интернеты фенын. Радзурынӕй бакӕсын хуыздӕр у. Ӕркӕсут-иу ӕнӕмӕнг Каламатьянос, Педихтос ӕмӕ Баласмӕ. Науи тынг бирӕ сты. Сӕ кӕфтыты нӕмттӕ хъуыды дӕр сӕ нӕ бакӕндзыстӕм. Цыдӕр зын ныхӕстӕ загътай. Малевизиотикоз. Сӕ хъуыды дӕр нӕ бакӕнин, ӕвӕццӕгӕн. Цард ахӕм мӕнгард у, Разӕгъгӕйӕ, мӕнӕн ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ алы ран дӕр мӕ бон цӕрын уаид. Ӕрмӕст бирӕ нӕ. Цалынмӕ дӕ депортировать не скӕнут, ма Олежка. Алы ран дӕр дӕ бон бирӕ цӕрын нӕ уаид, уыдон сты цигайнӕгтӕ. Алы ран дӕр цӕрынц сӕ бирӕ нӕ. О, а депортировать та сӕ тыххӕй скӕниккой зоныс, Алинка, уымӕн ӕмӕ ды карнавалты рӕстӕг дӕ сӕрхъен слӕууис, ды ахӕмты ты Ӕппындӕр ницы мбарыс, ӕмбарыс, Алинӕ. Мӕ дӕ нӕ фӕуырны, фӕлӕ ды ахӕм обществоты кӕй фӕхонынц ӕхсӕнадон ма иронау, ахӕмты ӕппындӕр нӕ фидауыс. Карнавал дӕу бауадз, мӕ иу дӕу Алинӕтӕ, хъусут ма, ӕцӕгӕйдӕр сӕ карнавалтӕ хонынц ма сӕ апокриес. Грецийы сты ӕппӕты хъӕлдзӕгдӕр ӕгъдау, афтӕ зӕгъӕн ис. Фӕцӕуы ӕртӕ къуырийы дӕргъы комдарӕны размӕ. Фестивалы скад кӕнынц сӕны хуыцау Дионисӕн, уыцы хуыцауӕн та йӕ алыварс вӕййынц алыхуызон мифологон удгоймӕгтӕ, ирд дарӕсты. Уымӕ гӕсгӕ карнавал архайджытӕ дӕр вӕййынц хъулон уӕлӕдарӕсы, уӕдӕ кафынӕй дӕр нал фефсӕдынц кӕнӕ та саразынц ӕмбӕхсджытӕй хъазт. Ӕрмӕст бамбӕхсынц исты зынаргъ дзаума ӕмӕ йӕ хъуамӕ ссарай. Мынӕй бамбӕхсӕт ме ссардзынӕн ӕй зынаргъ дзаума. Мӕн зын бамбӕхсӕн у. Цы зӕгъыс, уый зӕгъ. Сӕр куы бамбӕхсай, уӕд зӕвӕттӕ разындысты. Зӕвӕттӕ ӕмбӕхст куы рцӕуой, та сӕ искуы стардзынӕ. Усагов, пожалуйста, неудобный. Неудобный. Да, раст загътон, уым цирчытӕ фӕцӕуы, мӕ мӕнӕ ай уырдӕм уадзӕн Зӕгъут ма, сымахӕй та фӕсарӕнты чи кӕм уыди абон Грецийы кой кӕнӕм, фӕлӕ? Ӕз мӕнӕ уыдтӕн, фӕлӕ узвале зӕгъон, ӕз уыдтӕн Азербайджаны, Азербайджаны, Турцийы, Израилы, Казахстаны, фӕлӕ ма бирӕ кӕмдӕрты фӕнды ацӕуын. Цас цыдӕртӕ ис фенӕн, мӕм афтӕ кӕсы, цыма стылдӕр балисуй уа ӕнӕхъӕн зӕхх фенӕн. Мӕм афтӕ кӕсы, цыма уымӕй хуыздӕр цард нӕй. Иу ран ацӕр, иннӕ ран ацӕр, цас цыдӕртӕ фенӕн и. Ӕз раст зӕгъин, бӕллын Ниагары ӕхсӕрдзӕн фенынмӕ. Ой, мӕ тынг фӕнды фенын. Стӕй Амазонка цӕугӕдон. Мӕн та фӕнды Китаймӕ, мӕнӕ буддийский храммӕ. Китаймӕ дӕр нӕ зӕгъин, раст зӕгъин. Ну, бирӕ цыдӕр дзӕбӕх рӕттӕ ис, ма мӕнӕ исты ма цӕуин мӕнӕ джунглитӕм. Мӕн та тынг фӕнды Байкалмӕ, фӕлӕ кӕм уыдтӕн, уый ранымайон. Дыгургомы, Куырттаты комы, Уӕлладжыры комы. Люда, раст нын куы зӕгъон, Турчы уыдтӕн Египеты ӕмӕ Гуырдзыйы, фӕлӕ мӕнӕ ды куыд загътай, Дыгургомы улӕфыдыстӕм. Ӕмӕ афтӕ рауад, ӕмӕ ме фсымӕр дзырдта, ӕмӕ дам райсом цӕуӕм Египетмӕ. Ӕмӕ зӕгъын, хорз, ӕмӕ арвыста нӕ. Ӕхсӕв ӕрцыдыстӕм, бонӕй нӕ кӕдӕмдӕр ласынц. Ӕхсӕв куыстӕн уыдӕй нӕ уыдтон, фӕлӕ бонӕй куы рацыдыстӕм, уӕд дын дзы мын цыдӕр бырӕттӕ, цыдӕр сӕстытӕ кӕдӕм бацыдыстӕм, отель кӕй хонынц, уый йӕхӕдӕг дзӕбӕх уыдис. Зынтӕй кӕдӕй кӕцӕй ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ кӕдӕм ӕрбацыдыстӕм, зӕгъгӕ, хъӕрӕй цыдӕр загътон, мӕ фарсмӕ сыбираг сылгоймаг, Мадам, сымах кӕцӕй стут? Мӕ мах стӕм уордыгӕй ӕмӕ Дыгургомы цы къамтӕ систон, уыдонӕн мӕ хӕтӕл ӕвдисын, мӕ дын мӕм кӕсын. Цӕмӕ ӕрцыдысты? А что вы здесь делаете? Мӕ махмӕ денджыз нӕй. Уӕд ма мӕнӕ махмӕ та гыццыл джунгли кӕм иу зонут. Мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн ӕдмӕ фӕцӕйцы. На, ӕцӕгӕй. Куыд худы. На, а, ма мӕнӕ хуызӕй. Едмӕ куы фӕцӕйцӕуай, кольцо фехъуыстат, на водопад кольцо. Ём мӕнӕ кы рбахизай, мӕнӕ доны сӕрты кы ахизай ӕмӕ кы цӕуай, мӕнӕ ахӕм къуындӕг у ахӕм фӕндаг. Сӕрды дзы кы цӕуай, ёй дын у гыццыл джунгли. Раст зӕгъыс, Алинӕ, мӕнӕ кӕд уӕ исчи федта уыцы киноныв парк Юрского периода, зӕгъгӕ, уыдон дӕр ис ахӕм нывтӕ, ахӕм цыдӕр ахизӕнтӕ ӕмӕ къуындӕг рӕттӕ ӕмӕ ӕз дзы куы уыдтӕн уыцы ӕхсӕрдзӕны цур, уӕд уыцы Фӕкасти дӕм кинонывы афтӕ, нӕ? нывтӕ мӕм Уымӕ дын зӕгъын у. Фӕлӕ ма Люда ды дзы искуы уыдтӕ? Ӕз дӕр дзы нӕ уыдтӕн. Ӕрвылласын хъӕуы, Алина. Акӕмӕн? Суласын та у. Стӕй мӕлӕты дарддӕр нӕу раст зӕгъгӕ. Уӕдӕ хъуамӕ нӕ иннӕ равдыстмӕ уыцы балц равдисӕм. Фистӕгӕй йӕм ауайын хъӕуы. Ницы кӕны, Ирма фӕтӕрсын кодта фистӕгӕй цӕуынӕй. Ермаден та цы у фистӕгӕй цӕуын? Цас хъӕуы? Уӕдӕ зӕгъыс фӕсарӕнты кой кӕнут? О, фӕсарӕнты кой кӕнӕм. Турчы уыдтӕн, фӕлӕ мӕнӕн мӕ фӕсарӕнтӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ Абхазийыл баззад. Ӕз дӕр мӕ фӕндыди зӕгъын, ӕз Абхазы уыдтӕн. Том дӕр ма куы фембӕлдыстӕм, хъуыды ма кӕныс? Фӕсарӕнтӕ не сты. Хуссар Ирыстон дӕр ма уыдыстӕм. Хуссар Ирыстон уыдтӕ. Мӕнӕ ам мӕ бӕстӕн дӕр чидӕр куы лӕууыди. Юра. Хъуамӕ не Кенимӕ. Юра, дӕ ӕнгуылдзтӕ ӕрцӕттӕ кӕ Хуссар Ирыстоны уыдысты. Абхазы уыдысты. Цалдӕргай хӕттыты. Кӕсӕг-Балхъары нӕ уыдысты уыдон? Кӕм? Кӕсӕг-Балхъар, Цӕцӕны уыдыстӕм. Дагестаны Дагестаны кӕм ма уыдысты? Географи взӕр зоныс, уыдон фӕсарӕнтӕм нӕ хауынц. Мӕскуы фӕсарӕн нӕу. Ирыстоны арӕнтытте. Нӕ, кӕсӕг та фӕсарӕн у, Дагестан дӕр фӕсарӕн у. Уый бакайрох. Денджыз кӕм уа, ӕз ахӕм бӕстӕтӕ уарзын. Мӕнӕн уды хӕхтыл ӕнувыд у. Лада дӕр. Ӕз та денджызы рдӕм здӕхтӕн. Ракӕсут ма, ис ахӕм адӕм, ӕмӕ къӕдзӕхтӕм чи рцӕуы, нӕ, уыдонӕн сӕ сӕр фӕзилы уым. Ӕз. Мӕнӕ ибон демӕ уыдыстӕм. Мӕнӕ ма рахызтыстӕм. На, сӕгӕй, мӕ рахызтыстӕм, уӕд афтӕ кӕн, ой, цыдӕр плохо мын у, мӕ зон, куы ма рацыдтӕ. О, ай, этот, горянка нӕу, о, уый точно. Хӕхтӕ мыл цыма мын афтӕ Юра ма Алина цӕудзысты денджызмӕ мах дӕр. Эх, денджыз цы тынг уар. Алина, ды кӕимӕ цӕуыс? Лада ма Любӕ ми Ракӕс-ма, ӕз уырдӕм дӕр ма иннӕрдӕм дӕр хорз дӕн. Уыдоны уал ныттавдзӕн, фӕстӕмӕ раздӕхдзӕн, махимӕ ауайдзӕн. Ма фӕтӕргай у, фӕлӕ ахӕм ед куы ис анекдот, здам уыцы маймулийы хуызӕн нӕ рӕсугъдты ӕмӕ фыдындты хсӕн нӕ дыууӕтӕм дӕр. Фӕтӕргай, уый размӕ мӕнӕ иу нӕ равдыста, Алина йӕхицӕй афтӕ загъта, ӕз дам мӕнӕ как та обезьянка. Мзе хъуыды кӕнын. Бахъуыды кӕнай, уыцы хабӕртты тынг фӕхъуыды кӕнын. Тынг хорз хъуыды кӕнын. Ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, ома махӕн ахӕм фадат ис, ӕмӕ мӕнӕ къӕдзӕхтӕ дӕ бахъуыдысты ӕмӕ ацыдтӕ. Ома хӕстӕг та нӕм Орты Дагестаны уым дӕр денджыз ис, мӕ уӕ кӕд фӕнды уырдӕм дӕр уал ацынӕн. Уӕдӕ дзы дӕр ис мӕнӕ Бархан, этот, схындис. Песочектӕ, песочек. Кӕд уӕ фӕнды уырдӕм дӕр уал ацынӕн. Ацы дӕр нӕ разы ис. Абон мӕнӕ телевизормӕ кӕсджытӕ хӕлӕгӕй амардысты. Адон кӕм нӕ вӕййынц, зӕгъгӕ, Фӕлӕ бауырныдта Никова, мӕнӕ нӕ программӕ куыд райдыдта, афтӕ вӕййӕм алы ран. Алина Люда Байкалы кой дӕр кодта. Байкалмӕ дӕр ӕхсызгонӕй. Уырдӕм та цӕуын хъӕуы бахъус, байхъус, ма мӕм дзур. Уырдӕм та хъӕуы цӕуын зымӕджы. Мӕнӕ куыд Байкалы, цы рӕсугъд вӕййы. Дӕр та уыдта. Къамтӕ федтам, нӕ? Уым нӕ уыдтӕн. Мӕн та дам ногӕй, ногӕй фӕнды, ема Байкал дӕр фӕуӕд, мадам дзы уыдтӕ, мадам. А, мадам, мӕ та дам ногӕй фӕнды Парижмӕ, мадам дзы уыдтӕн, ныронг мадам нӕ уыдтӕн, фӕлӕ та дам мӕ фӕнды. Ӕвӕццӕгӕн, цӕгӕйдӕр зымӕджы цӕугӕ уырдӕм Байкалмӕ, уымӕн мадам дзы къогъоты тынг бирӕ вӕййы сӕрдыгон. На, мӕнӕн зымӕджы хицӕмӕ рӕсугъд ахӕм рӕсугъд ныссӕлымӕ. Зына бацӕудзынӕн уӕддӕр. Нывы хуызӕн. Зонын ӕй, фӕлӕ уӕддӕр тӕрсгӕ кӕн. Ой, диссаджы рӕсугъд бынӕттӕ нӕм ермӕ нӕ фӕхӕлӕг кӕнӕм зӕр фӕсарӕнтӕ, фӕсарӕнтӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нӕхимӕ дӕр кӕсай, уӕд бирӕтӕ фӕзӕгъынц, ай кӕм стӕм. Зонгӕ дӕр сӕ нӕ фӕкӕнынц рӕсугъд бынӕттӕ нӕм и уый. Ӕз мӕнӕ кӕддӕриддӕр фӕзӕгъын, мӕнӕ ӕз Дыгуры коммӕ кӕцывай, уый цы бынӕтты дзы вӕййын. Просто мын афтӕ кӕсгӕ баззайы ӕмӕ зӕгъын, Хуыцау, бузныг дын. Тӕстӕ дзуры мын ей. Цы уый зоныс? Ӕз дӕм смӕсты дӕн. Йе рстӕггӕ мӕхи цӕттӕ кӕнын Грецимӕ. Ӕмӕ фӕцӕуын демӕ нал бадын. Бамбӕрстай уый по телефон. Так, давайте. До свидания. До свидания. Фӕлӕуу-ма дӕм паспорт куы нӕй, кӕдӕм фӕцӕуыс? Шенген дӕм нӕй, Менген дӕм нӕй, мӕнӕ естӕм бары сом фӕкӕсон. Рентген нӕ, фӕлӕ Шенген, раст ма мӕ фӕстӕ. Пингин, Мингин. О, мӕнӕ диссаг. Бахатыр кӕнут, ӕмӕ куыддӕртӕй цӕрӕм. Дзӕбӕх ут адӕм. Фӕлӕуу-ма, кӕдӕм цӕуыс нӕма? Уадз ма мӕ. Паспорт. Чызджытӕ, ӕз уын зӕгъын, Греци йӕхӕдӕг куыд рагон у, ацы дыууӕйы быцӕуты истори дӕр ахӕм рагон. Фӕлӕ хъазӕн ныхӕстӕ куы ныууадзӕм, уӕд нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ уын фӕпайда стӕм а-изӕр. Ног цыдӕртӕ базыдтат, уый иу, фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ Греци фенынмӕ сразӕнгард стут. Канд йӕ аив бынӕттӕ бабӕрӕг кӕнынмӕ нӕ, фӕлӕ ма адӕмыхатты уд банкъарынмӕ дӕр. Сӕ бӕрӕгбӕттӕм сын бакӕсынмӕ, сӕ фынгтӕй сын саходынмӕ ӕмӕ сӕ музыкӕ фехъусынмӕ. Адӕмы базонын кӕдфӕндыдӕр пайда вӕййы, ӕмӕ мах абон бацархайдтам сымахӕн уымӕй баххуыс кӕныныл. Το είδο πόλοσκεται που λιμψήριζα το πλοσκεται. Το είδο πόλοσκεται που λιμψήριζα το πλοσκεται. Εγώ την αναγαπώ καραπουλούζοσκεται. Εγώ την αναγαπώ καραπουλούζοσκεται. Εσύ αντεμένε βλαστές, κι εγώ είμαι για τεσέν. Εσύ αντεμένε βλαστές, κι εγώ είμαι για τεσέν. Όσο ζουνε ο εις τον άλλον, καμία ανάγκη πικρέν. Όσο ζουνε ο εις τον άλλον, καμία ανάγκη πικρέν. Συγκαλάζω με τα συν και το χρυσόν. Πουλόπομαι συγκαλάζω με τα συν και το χρυσόν. Εσύ είσαι για τεμέναν Γερασίμο γιατρόν. Εσύ είσαι για τεμέναν Γερασίμο γιατρόν. Πίνω ένα, πίνω δύο, πίνω τρία και μεθώ. Πίνω ένα, πίνω δύο, πίνω τρία και μεθώ. Και τη σέρα στο κόρτσοπο να ανασπαλώ και μπορώ. Και τη σέρα στο κόρτσοπο να ανασπαλώ και μπορώ. Αμάν πάμε σιγά με λέτε. Παιδί αν το λέτε, αμάν πάμε σιγά με λέτε. Κλέφτω με έναν κορίτσι, αμάν κανάντι δεν μιλέτε. Κλέφτω με έναν κορίτσι, αμάν κανάντι δεν μιλέτε. Λαχάνα πουλίν λαχάνα, σοπεράν την μαχαλά. Λαχάνα πουλίν λαχάνα, σοπεράν την μαχαλά. Με τα χέρια σε πικές αγιάμεν σε με βρεις μαχαλά.